Nepoznati napadač je bacio eksplozivnu napravu među luksuzne vile u Lisičijem potoku. Kako saznajemo, nepoznati napadač je bacio eksplozivnu napravu među luksuzne vile u Lisičijem potoku. Policija je došla na poziv građana, a onda je utvrđeno da je bačena eksplozivna naprava koja je oštetila deo fasade i unutrašnjost dvorišta jedne od vila. Nakon toga su preuzeti snimci sa sigurnosnih kamera, uzeti otisci i izveštaj koje je policija prosledila tužilaštvu. U ovom kraju ne žive osobe koje imaju kriminalni dosije, ali žive dve pevačice, Jelena Karleuša i Maja Berović. Bomba je bačena u gluvo doba, pa je jasno da je napadač sa ovim želeo da pošalje poruku upozorenja, kaže naš izvor. Policija nije obavila razgovor sa pevačicama, ali ako to istraga bude zahtevala, tako će i uraditi. Nijedna od njih nije prijavila policiji bilo kakve pretnje i uznemiravanja, ali se istraga vodi u svim pravcima. Istražuje se i da li je možda naprava bačena zbog nekog od ostalih stanara koji žive u okolnim stanovima, a to je još 10 ljudi. Međutim, one su prve na listi zbog posla kojim se bave i zato što su javne ličnosti, kaže izvor. Policija je nedavno utvrdila da ova eksplozivna naprava nije bila velike razorne moći, ali da je mogla da povredi svakoga ko se tu našao. Jelena Karleuša i Maja Berović nisu želele da daju komentare u vezi ovog slučaja.